Og sem formaður jólagjafaráðs, þá finnst mér að við ættum að endurhugsa gjafirnar okkar. Við ættum að vera að gefa eitthvað sem er eitthvað virði. Fallegt og gagnlegt, sannar gjafir, þið vitið. Já, gluggagjafir. Naggrís. Nei, kettkrókur. Trumpublaðra. Nei, kettkrókur, eitthvað sem er eitthvað virði. Þú veist, eitthvað sem er fallegt og gagnlegt. Sannar gjafir. Skiljið þið? Sannar gjafir. En svona klóra sem að kýtlar að manna hausinn þegar maður ítir svo niður svona. Það er þetta algjör negla, kettkrókur. Ætlarðu bara að gefa eitthvað? Gefðu frekar gjafir sem bjarga lífi barna. Sannargjafir.is